Yn y cyfamser, y Mae Caerdydd, mae'r Dinasoddio'n Disglair yn chwilio am bobl gyffredin i ymuno yn ein cynhadaeth i ddod yn Ddinasoddion Disglair. Mae'r cynhadaeth yr wythnos hon yn cael ei harwain gan Fair, a mae uwchbywyr yn undod. Mae'r Mair yn credu bod yn rhaid i bobl weithio gyda'i gilydd i helpu i gadw eu cymuned leol yn ddiogel, yn ffynnu ac yn lle hapus i bawb ei fwynhau. Yn anffodus, a thrai ymwelwyr drwy'r parc lleol ar ei ffordd i Ffair Bai Caerdydd a'i gadael tu ôl llawer ysbwriel, gan gynnwys gwydr wedi torri gan ei gwneud yn peryglus i'r plant chwarae. Mae rhai o'r trigolion wedi dod at ei gilydd i lanhau'r sbwriel, a'i waredu'n ddiogel yn y biniau a darperer gan y cyngor lleol. Diolch byth roedd y plant wedyn yn gallu chwarae'n ddiogel a mwynhau treulio amser gyda'i ffrindiau. Fodd bynnag, gwrthodd rhai o'r trigolion helpu yn yr hawliad glanhau. Nid fy ngwaith i ydy hynny. Mae'r Mair mor falch bod rhai o'r bobl yn y gymuned wedi gweithio gyda'i gilydd. Mae'n galw'n Ddinasoddion Disglair ac yn rhoi darn arian undod eiriaidd i bob un. Ydych chi am fod yn ddinesydd disglair? Pa ffyrdd eraill ydych chi'n meddwl y gall pobl gydweithio i sicrhau bod y gymuned yn lle diogel, ffyniannus a hapus i bawb ei fwynhau? Gadewch i ni gael gwybod drwy dderbyn y gynhadaeth gymunedol yn eich llyfr gwaith Dynasoddion Disglair.